callar. Callemos para decir. La argamasa invisible de cualquier obra es el silencio. Debemos respetarlo, darle cabida. ¡Shh! Silencio. Sí. Obrar desde la no impostura, donde el autor se diluye y borra el yo para obrar. Ofrecer el hueco al abismo. Después, compartir palabra y música. No llovía. Este era un vacío donde tenía la mirada doblada. El enésimo fotograma vascular me confirma una ceniza de funcionario alojada entre mis insectos. Ni llueve, ni tiembla. Y discutir sobre mi poesía, una memoria artificial con límites contrarios a la luz, es como tener el sexo cerrado. Ahí se entiende todo. La lluvia, la poesía. El suelo mueve los pies y el alero del tejado en sombra, pero el frío da sueño. ¿Compraste la ración que te pertoca? Te cueces en la piel del pez, mudas en tierra, voceas en silencio. La cabeza en la almohada cansa los párpados, en la fotografía de los huérfanos se vela la astucia del obligador. Hay que salir del agua, dice, y ambos te miran. No hay poema. Lo he intentado medio minuto y no cae el lápiz. Oh, pan. El poeta va a recoger su pan a la panadería, como cada mañana. Y lo único que hace es cortarlo en rebanadas para que lo comas si quieres. Dilatadas de sed. El placer envuelve a los dormidos. Y yo duermo solo. Tengo posturas incómodas. Me estoy lamiendo los gatos de mis entrañas. No tengo disfraces ni signos humanos. No sé qué sucederá. Quizás escriba amorosamente que el gris es mi enfermedad favorita. O que la fortaleza de mi vida está de espaldas. Pero callad, tenéis la ceniza que me sobra de este incendio. Una ciudad tiene dos caras de mentira. Una abierta, sobada, el arcén blando, motocicletas y disfraces entre una lengua ansiosa. Está expuesta al siroco y se sube a los árboles y al sonido de la vajilla sucia. Y aunque no sea nada esta ciudad, solo el peso cautiva de sus muros rueda prófuga, en sandalias, uñas verdes, pechos y sólidas palomas. Cielo blanco, bajo una conversación que no se entiende. Esta ciudad suelta ristras enteras de palabras prestadas,
encogidas, puede abrigar un rugido de junio. Mientras, los bárbaros azules pasean sigilosos su impedimenta leve. Y la otra cara es este miedo, húmedo, colgando de cables enredados. Mis pies calientes, mi boca caliente, extremos. Tengo 5 extremidades, pierna derecha, pierna izquierda, brazo derecho, brazo izquierdo y boca. Punto, un punto en el cielo negro, no el cielo, el punto. Mira abajo, fija, cae, parece por la velocidad un asesino. Cae hacia su objetivo a 20 centímetros del encuentro, se detiene como una slow cam. Posa sus finas patas junto a la corriente y bebe como si estuviese obsequiando el cielo al río, así como estamos haciendo tú y yo ahora. Primero fue el shh. Silencio. Shh. Silencio. Sin el blanco del papel, sin el silencio atronador de los huecos, no habría tinta ni nota. Sería puro revoltijo inaudible, indecible. Dejando una capa de humedad sobre los hombros, y fue reemplazado por el silencio. 3 cartas desde Kobe y 4 cajas desde Colombia y 4 cajas.
Ocurre lo mismo con el amor. El amor se derrama en actos silenciosos. Jadeo, jaleo. Amor sin retransmisiones ni artefactos. Ven, crúzate. En la piel hay una especie de ilógica conjetura que inmoviliza una existencia de naturaleza criminal. Así todo el tiempo, en una gota, en cualquier universo. Y qué fácil parece permanecer vivo, como una chispa que quema toda explicación. Ven. Tienes una mancha en la espalda. Te muerde las cosas felices. Se amontonan las cartas sin remite. El dolor de corazón cumple su enésimo aniversario. Queda una desaparición a tiempo. No olvidar poner una nota en memoria de y apagar la música.
escombros, una camisa húmeda, la sequedad, el mordisco del hambre y la cosecha de aspereza tibia y desgastada, están subiendo por las escaleras, jóvenes austeros gritando consignas para sacar de casa los enseres y las pertenencias, para acabar con todo y ni siquiera dejar rastro de los nombres. Espantapájaros. Son bonitos los espantapájaros porque no espantan pájaros. Las cerezas se recogen rojas, también la sangre en las donaciones, caliente como las cerezas. Los espantapájaros hacen el amor y comen cerezas. Cada vez que una pareja de espantapájaros fornica, se comen luego 10 cerezas cada uno. Y los pájaros que vuelven después se comen otras 10 por pico. Al cerezo le siguen saliendo las cuentas. ¿Para cuándo un espantahombres? Primer beso. El niño pegó el chicle bajo el pupitre de su amada. Thank you.
Junts. El amor. Lo gestante. Ese asombroso silencio que va obrando. Partir un verso. Todo es blanco. Ningún corazón bate sino amparado en lo que no es. Boom. Boom. Y que sin embargo produce vida. Contribuir al silencio, a las palabras y a la música, con el diálogo entre movilidad y motilidad. La movilidad entendida como un cuerpo físico, algo mecánico, articulaciones y huesos que se doblan, se tuercen y se desvían, se deslizan, empujan, aprietan, se contraen. La motilidad entendida como base emocional del movimiento, conectando la emoción con el cuerpo físico. ¿Pueden existir el uno sin el otro? Todo lo que éramos, lo dejamos frente a los tres ríos de Kiso. La leve y frágil divisoria entre una mano tendida hacia el infinito, lo que tú llamabas fuente celestial, y su mano opuesta, arrastre de cargas y condiciones.
Tres ríos y dos destinos. Aprendíamos el noble arte de la lección y sus afluentes. Rompimos todos los viejos contratos con trabajada ternura y una impostada capacidad de desapego terminó siendo la única salvación para el respeto. El paño caliente que retira la suciedad de las cosas que tienen su inicio en el amor. ¿Dónde irá el curso de este pensamiento? ¿Qué caudal será ahogo o reflote? Tú decías todo cuanto sabías sobre geografía, sin mirarme a los ojos, lo habías hecho siempre frente a los ríos. Reías, nerviosa, tu caudalosa ansia de mundo, como si todo, además de inevitable, tuviera en tus brazos la voluntad de mecerse. En ese balanceo hacia el sueño, el día funde a negro, pero antes, el monte se hace rosa. Y algo frena el tiempo y nos atrapa. Decía mi maestro frente al acantilado, pierde todo su prestigio, toda la admiración milenaria, muda la piel cándida y sencilla, cuando te dejas solo, apartado, cuando sin orilla nadie es más duradero que la espuma. ¿Qué verdad asegura el sustento?, nos pregunta. Y le brillan los ojos como si renaciera en cada sílaba. ¿Qué verdad armoniza, corrige, puntualiza el perfecto engranaje del engaño universal? Que la mentira era portadora de malos vientos, prosigue, ya lo sabíamos. Pero de la verdad, sin embargo, nada intuíamos, excepto que se le presupone cordura y lealtad. Reparen entonces por ustedes mismos que levantar las ideas sobre pilares fuertemente custodiados no les servirá para nada, porque no hay piedra que no la altere el tiempo, en su forma o color, ni tiempo que no se crea piedra o pilar.
puesto buscando el todo y destinado a la nada. Roza la cara desde el gestal, donde ahora te descalzas para celebrar la bienvenida en silenciosa reverencia. Esta fragancia ascendente que te orienta para siempre hacia mí, traspasa el papel de arroz y refleja tu sombra a la luz de la vela, al otro lado del Fusuma. En esta patria minúscula de la memoria, eres un dolor sobrevolado de ancla, un amarre inestable de tormenta, una herencia de vértigo y humedad. En esta matria infinita de mi vientre, eres la gestación sobre el tatami de otra forma y otro cuerpo, de la poesía que brota de la flor del almendro. O seas quizás la piel de los meses. Esperaremos 7 días, máximo 77, para tu reencarnación. Todos los poemas del mundo vendrán entonces a otro cuerpo, donde tú acudas, rara avis, al fulgor. Silencio, palabra, música. Venimos aquí para significarnos ante ustedes y declararnos unos seres como ustedes, querido público. Somos lo silencioso que arrasa, provocando la comunión entre la palabra y la música. Juntos, arruinaremos el grito de quien nos aplasta. Gobernantes, banqueros, maderos. Thank you.
presencia de malos versos. Cuando crezco desnudo, a ras de río y de vos. Viajan en junio con músculos y ramas. Vibran en la secuencia metal contra metal. Se aseguran el peligro, la fiebre, el adelanto en la velocidad de las detonaciones. Se detienen cuando se desperezan y te miran enfrente del trigo infinito que remueve la luz, como el humo que queda atrás en la columna de penuria y de tierra amarilla, descolgándose rota entre el suelo y el cielo. Tras las señales horarias, el transistor dice, es la una. Me gusta sentir eso después de la muchedumbre de las 12 y que sea la una. Acudir al funeral de la abuela hace 10 o 12 años, ver cómo moría, darle la vuelta en la cama, ver que ese grupo negro no era una familia. Yeah.
queda tiempo para comprender. Callad, callemos, sosegados. No vamos a callar nuestros silencios. Ganaremos, sí. ¡Shh! Escucháis la victoria, cómo se acerca imparable. Dilatando para tener la voluntad civil de abismarnos en todos los nombres. Se duda de la calma, del tenaz corazón de amianto y vena que habla solo y detiene en pensar. Calles lentas, amarillas, como fotos antiguas, el pulso de los pasos igual que ahora de niebla, trenes que clavan humo en las entrañas. No habrá alimentos, piedras o palabras para lanzar al viento que no vemos y descarnar el mundo.
ansia de corazón de amianto. Hay actos hermosos. Esta mañana he sido muy cuidadoso con la magdalena que me he comido. He puesto en el café un poco más de azúcar de lo habitual. No quería que sintiese el baño de café amargo. Así, mientras tomaba el desayuno afuera, en la terraza, no ha habido más remedio que llorar. A las alturas de este ángulo, cuarto tercera, el resto deja de rugir. Cosas tan naturales como boca de perro, aristas, cartílagos. Siento el peso de los mayores en este equilibrio contrario, amargo, a domicilio, palmo a palmo, que retoma el fósforo. A estas alturas,